Txiv ntxawm no haus rau thaud kua no na. Haus ib thaub lawm, tseem tshuav tsib thaub. Txiv ntxawm yog tus kwv keej, keej tag tag. Txhob mas, cia kuv yog haus tag yog kuv, yog rau tsub los peb mam li tsub. Tab feem theej koo los li tsub. Kav, yog phem tub qheb lawm mas koj feem lag na. Kuv nug kuv cai mem hau kua mem hau tau lawm sub kua. Thaum thib ob, tshuav plaub thaum hab. Noj ib tug nqaij qab hab noj tug nqaij ci os mas mam hau thaum thib peb. Thaum thib peb tas mas kuv taib nplai paj taum na. Nqaij kua lug, tus nyob muaj xwb. Plaub thaum xwb na. Zoo kawg li. Peb tus rub nyob noj tsis tau. Noj noj tag sim tus tais. Peb plab cav nqes, peb nti los plab cav xoob tuaj. Peb thaum, koj hais tam peb thaum na. Peb thaum tas. Thaum tas ntau. Thaum tas mas peb tswb leeg thaum hab. Thaum tas peb tswb leeg thaum xwb tiag tas mus. Yog, ok. Ok. Thaum twg lawm? Thaum thib peb lawm na. Thib peb. Thaum thib peb. Peb khoov teev thaum ua ntej lauj. Yog. Xav tsis lub zog na. Tus rog zog li hauv tom puag. Peb tsis xam thav tag na. Peb xam xyeem no xwb na. Kav puas tau muaj ceem them na. Hau, tsub koj muaj zus. Tsub koj tas na. Koj. Hau. Thaum thib plaub. Tshuav ob thaum xwb na. Ib thaum tsub mas mus tsev. Thaum thib xya mas yog thaum uas tsub kawg. Tuaj zaum kuv mej yog na thaum thib xya. Yog ne. Yog mas. Yog tsa tsis tau koj kuv mam ntshai 15 koj, yog koj tham koj twb ntshai mas 15 kuv kav txiv koj lawm. Tsa tau tuaj thaum ntej tas. Nyuj na, koj tseem muab tsw tsa. Haus kawg ntxiv, haus. Txoj hav tsis ne. Tus nqaij thaij mas tab tais ne. Yog nej mas tshuav ib qho qaub hab. Nqaij thaij mas nej tab koj tas mas hau thaud tas mas, noj thaud tas, nqaij thaij tas mas. Tas na, tas. Teeb twm tsis tiag, tsuav ua tas mas hau peb roob txes. Ob tes yuav cab. Kuv hnov kuv mej hnov tsis hnov? Kuv hnov tas. Ob tes yog dlev nrog koj los tes yog twg mas. Peb tus nyob rau kuv rooj peb tsis hnov na yom. Kuv tsis hnov los. Kuv txawm noj kws noj mej, xav mej ua tsi na. Tshuav ib thau xwb puas yog? Tshuav ib thau xwb, hab tshuav lub qai. Haus, haus mas. Saib koj yuav lub koob los yog koj yuav, koj yuav qhov koj swb los yuav qhov kwv yeej mas. Tab sis cov koj tais xwb mas. Kuv muab hauj lwm lawm, mej noj tag kuv noj. Tag tau puas lawm? Tshuav lub qai. Noj tag mas zoo sab npua tes na. Tseem tshuav yog koj, noj yog koj tag na. Tsis yog. Lub ko yog lub kuv muab tso tom kawg noj tag noj lub qai kuv lawv. Noj qai. Koj koj tso sau mas kuv has. Muaj ntau yam nqaj, qab kawg. Nqaj qab. Peb twb tso kuv tas peb cov ntig twb noj twb noj mob na. Peb twb tsis muaj twb noj twb ntig mob no. Koj xav noj no has mob los peb leeg ntig hab. Yav los. Cov yog nej ko mas peb tas peb suav peb tso thaum kuv peb tso ntig mob, koj tso thaum kuv koj tso ntig mob. Ntau thiab mas yog. Txhua txhua hnub mej muab nej ko rau kuv mas yog. Noj kas peb tsam khob peb zoo sab sawv rooj, noj kas tas peb tsaus npuaj tes tas mas peb twb tsis txawj hu, twb tsis lom zem, hu sawv dlawg, sawv dlawg lug sawv hu hab li muaj ceem os. Peb tsis tau qaug dlej, yog tseem tab tom muaj kev sib tw ho. Yog twg rau thaud dlej. Tshuav lub qai hab tshuav tus paj tauv xwb lawm. Tab mas peb tseem tshuav ib thau tom kawg tsuj tas mas zoo sab mas, peb mas tuaj tes. Yog sub nim kob na has. Haus ob peb thau ntej hab, 10 thau. Noj kas thab mas tau tas hab mas muab thau qhaib rau mas peb mam ua tuab zog haus maij mas peb npuaj tes tas mas peb mam mam. Ib ob peb plaub tsib rau. Yog peb tso yawg ntshaw sab tshaaj 10 feeb xwb yawg noj tas hab. Qhaib kua rau qhaib kua rau mas ib qho kua xwb mas loo lug los dlua nyaj los laim tab. Noj lug. Ces no yog zoo kua ntsis los. Qheb tsoo zoo sab os. Tas mas zoo sab mas npuaj tes mas. Thaum kawg xwb mas. Thaum nyuag koj txawj tsis tau los yog. Thaum thib rau los sub. Koj mas thaum no yog thaum tsoo keb, tsoo keb. Thaum tsoo keb zoo sab mas peb, zoo sab mas meej mas tsev. Tuaj, tuaj zoo sab na. Zoo sab peb txiv ntxawm haus dlej tas lawm. Heev tau tau, meej lawm. Tau meej lawm. Meej, meej los mas zoo sab, zoo sab mas ntshu tes mas ca. No, ua cas no? Meej tuaj. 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 Tuaj, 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 meej no, meej no. Meej, meej. Tsaab zoo. Twv, twv tau ntej. Heev tag yog. Tsis sau tau cuag kuv. Kuv noj tau lawm. Noj tas mas peb mam mus luj kev. Koj tas kuv peb tais rau paj tau peb li tais os. Mas zoo hais txog rov qab thaij peb tau tais, rov qab thaij peb tau tais mas peb cas los koj hais ntej ib lwm os. Qhov kws kuv txhaj tas tsis paub ntshe yog tsis lub cov nkauj qais ko. Yuav tsum tso lub maiv kuaj kom peb ntshu tes rau. Yog, yog. Txhob maj mus. Noj tsis tas los tsis ntshu, los tsis ntshu. Noj tsis tas los peb yuav tsum hais nws lwm rau peb mam has tas yog sib lawm no. Koj noj qhov ncauj mas paj pawg ntsog yog. Noj tas peb tas. Yog, yog, yog. Tseem puas vas ib co lus. Noj tas, noj tas lwm ntshu tes rau. Tau lawm ntshu tes rau no. Yeej noj tas lawm os, yeej yeej os, zoo sab. Sab peb tus txiv ntxawm no ho tas xyab thaub tuaj. Tus no mas yog tus yeej nkag na. Heev tag tag. Heev tag tag.